Pazi, ovdje me špic. Tu je tanko drvo. Nema dalje tamo. Aj, ne može da upali. Mnogo je gužva. Čujemo sirenu, Evo je, op. Bravo, Zoki. Fenomenalno.
jelenov zov. Šćeva za nešto. A Zoki i ja smo ovdje parkirali na ovo tipično off-road parkiralište. Ovo je Sava. A šta je preko? Aha, aha. Eto ga. Imamo i mjuzu, bre. To. Duše, nije neka. Peglamo dalje.